İlyas'ımla Ester birbirine gönül vermiş. İzdivaç etmeye karar kılmışlar. Allah onların gönüllerini birbirine ısındırmış. Sen de kimsesizlere babalık edersin derviş baba. Biz de her şey usulünce olsun istedik. Ester'in anası babası yoktur. Bundan mütevellit Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Ester kızımızı senden isteriz. İlyas'ımıza yaraşır bir düğün hazırlığı yapar herhalde. Böylesine hayırlı bir mevzuda vasıta kılınmak bizi de ziyadesiyle memnun eder. Allah razı olsun, eyvallah. Benim de adım Baba Oruç'sa, kardeşime dillere destan bir düğün yapmak da benim ahdim olsun. Oruç, malum biz kız tarafıyız artık. Ester'in çeyizini, hazırlıklarını biz yapacağız. Oruç reis de. Gördün mü İlyas, kız tarafı başladı taleplerine. Hayırlı uğurlu olsun aslanım. Hayırlı uğurlu olsun güzel kızım. Ey maşallah. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Boyunuz boylansın, soyunuz soylansın kızım. Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Amin Allah. Allah mübarek etsin inşallah.